Goodemorjes noch eemol aula. Jieda eena welkom hia. Ekj mucht junt bejreessen met de Varsch, waut wie en 1. Korinta 1:3 finjen. Mucht Jnod un Fräd von Gott, onsem Voda, un däm Harn Jesus Christus met junt sennen. Ekj haud een Tekst jewält ut Reema 3, Varsch 9 un wieda. Waut saj wie nu? Sent wie Juden bäta auf? Nä, opp kjeenen Wajch, wiels wie haben daut aul kloa bewäsen, daut beid Juden uk Jrieechen Sinda sent. Soo aus daut jeschräwen steit: Doa es kjeena, dee jerajcht es, un nich eena. Doa es kjeena, dee een Vestentnis fa Gott haft ooda no am sieekjen deit. See haben aula Gott sienen Wajch veloten, sent nutzloos jeworden. Doa es nich eena, dee noch deit, waut goot es. Jo, ekj deed opp Enjlisch bekjikjen, un dit meent doa Hauls. Äa Hauls es aus een opne Grauf, äare Tung rät hinjalichtfierende Räd, Läajes, unja äare Leppen es Schlangenjeft. Äa Mul es voll Flieekjen un Bettanis. See sent plazlich opp de Feet, wan daut doaropp aunkjemt, Bloot to vejeeten. Opp äare Wäaj es sest nuscht aus Trua, wiels see aules en de Grunt brinjen. Un see kjanen dän Wajch nich, opp däm doa Fräd es. See seenen nich, daut Gott to ferchten es. Wie weeten, daut waut daut Jesaz to sajen haft, sajcht daut to dee, dee unja daut Jesaz sent, soo daut kjeena jäajen aunräden kaun un de gaunze Welt seenen mott, daut see ver Gott veauntwuatlich sent. Wiels derch daut Jesaz woat kjeen Mensch ver Gott jerajcht woaren, wiels doaderch es daut bloos to seenen, waut Sind es. Oba nu es Gott met siene Jerajchtichkjeit ver dän Dach jekomen, onen daut Jesaz, wan uk daut Jesaz selfst un de Profeeten aul doavon räden deeden. Daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, dee hee aul dee jäwen deit, dee aun Jesus Christus jleewen. Doa es kjeen Unjascheet, aulemaun haft jesindicht un kjemt doaraun to kort, waut hee bie Gott sennen saul. Schenkjt Gott an de Rajchtfoadjunk ut Jnoden derch de Radunk, dee en Christus Jesus es. Dän haft Gott rutjewält aus een Jnodenstool, wuaderch Christus sien Bloot Vejäwunk fa onse Sinden to haben es, wan wie aun Christus jleewen. Gott siene Jerajchtichkjeit sull doaderch ver dän Dach komen, daut hee de Sinden vejäwen deed, dee unja siene Jeduld jebläwen wieren. Daut sull nu bewiesen, daut Gott jerajcht es un daut hee dee jerajcht moakt, dee aun Jesus jleewen. Waut woat dan von ons groot räden? Daut es ut doamet. Derch waut fa een Jesaz? Derch Woakjen? Nä, derch een Jesaz, daut ut däm Gloowen kjemt. Wie stonen doaropp, daut de Mensch derch dän Gloowen jerajcht woat un nich derch Woakjen, dee daut Jesaz velangt. Ooda es Gott bloos de Juden äa Gott? Es hee nich uk de Velkja äa Gott? Jo, uk de Velkja äa Gott. Gott es mau eena. Hee woat de Beschniedne rajchtfoadjen, wiels see jleewen, un jrod soo uk de Onbeschniedne derch äaren Gloowen. Moak wie derch dän Gloowen dan daut Jesaz to nuscht? Moak wie derch dän Gloowen dan daut Jesaz to nuscht? Opp kjeenen Wajch, jrod em Jäajendeel, wie saten daut Jesaz en Krauft. Lot ons noch eemol bäden. O himlischa Voda, ekj kom hia noch eemol ver die. Ekj dank die fa disen Morjen. Herr, ekj bäd die, muchst du derch mie räden, muchst du mie hia bloos brucken aus een Tool, daut du derch mie kaust räden un daut du veharlicht woascht woaren derch disen Morjen. Herr, bewoa mie uk von Dinja räden, waut du nich west jerät haben. Wiels fleeschlich kaun de Mensch irjentwaut räden, oba Herr, ekj velot mie opp, daut du mie woascht leiden derch dise Morjenstund, daut du mie woascht bewoaren von Dinja räden, waut du nich woascht jerät han. Un Har, ekj bäd uk fa de Jemeent rom ons, muchst du doa uk met dien Jeist sennen, muchst du doa uk räden derch de Deena doa. Un Har, ekj bäd uk fa de Rejierunk, muchst du uk met onse Rejierunk sennen, muchst du an uk wiesen, de rajchte Entscheidungen to moaken. Har, ekj bäd uk fa aule Toohorcha hia, muchst du uk met jiedrem eenen sennen. Un Har, bruk mie hia bloos, daut du kaust veharlicht woaren derch dise Morjenstund. Bäd ekj en dienen Nomen, dankscheen. Amen. Trigj hia no Reema 1, 3, Varsch 9. Waut saj wie nu? Sent wie Juden bäta auf? Nä, opp kjeenen Wajch, wiels wie haben daut aula kloa bewäsen, daut beid Juden uk Griechen Sinda sent. Soo, doa es nich eena bäta aus de aundra. De Juden han jesindicht un krakjt soo aus wie uk. Wie sent nu kort jekomen. Wie sent Sinja. Un waut kjenn wie doonen, wan daut Jesus dit sajen deed, doa es nich eena bäta aus de aundra? Soone Lia aus doa romgonen deed, een Mensch haft noch soo väl Goodet aus daut hee selfst woat no Gott sieekjen. Doa woa wie noch wieda en de Velenj aunkomen. Oba no disen Aufschnett nu, dan es doa kjeena, waut doa goot es, waut doa no Gott sieekjen deed. Doa nich eena. Soo es de näakjste Varsch, soo aus daut jeschräwen steit, doa es kjeena, dee jerajcht es, uk nich eena. Woo kjenn wie dan nu sajen, daut wie soo väl goot sent, daut wie noch woaren no Gott sieekjen? Daut es jo onmäajlich, wiels dan räd wie jäajen de Schreft. Wiels de Schreft sajcht doch gaunz kloa, doa es nich eena, dee jerajcht es, uk nich eena. Un wan wie nu oba sajen, wie sent noch soo goot, daut wie ut ons selfst no Gott sieekjen doonen, doaromm daut Gott en ons schaufen deed, dan moak wie Gott toom Läajna, wiels daut stemt nich met de Bibel. Weens nich met de Bibel, waut ekj brucken doo. Wiels Johanes 6, 44 sajcht, kjeena kaun no mie komen, wan dee mie jeschekjt haft, am nich trakjen deit. Soo, wua blift ons Goodet dan nu? Woo kjenn wie nu sajen, daut wie soo väl goot sent, daut wie no Gott sieekjen doonen? Wiels dit sajcht Jesus doa. Doa es kjeena, dee waut no Gott komen kaun, buta de Voda trakjt am. Oba daut es groot de Trubbel, de Menschen, dee wellen sikj selfst de Ea tooeejnen, waut an opp kjeenen Wajch trafen deit, wiels Gott auleen traft de Ea. Doa es kjeena, dee een Vestentnis fa Gott haft, ooda no am sieekjen deit. Soo, wua blift daut, daut wie no Gott sieekjen doonen, wan Gott ons nich trakjen deit? Wiels daut sajcht, doa es kjeena. Un krakjt soo aus Adam un Eva, wiels dee jesindicht hauden, socht Adam un Eva, sochten dee no Gott. Dee deeden nich. Dee kjleewen ut, dee vestuaken sikj. Un wäa kjeem sikj dee oppsieekjen? Daut wia Gott. Gott fruach Adam: "Wua best du?" Gott wist goot, wua hee wia, oba hee fruach dän: "Wua best du?" Un dan wieren see enjeworden, see wieren noaktich. Un dan schämden see sikj. Soo, doa von Aunfank aun kjenn wie aul seenen, daut nich wie no Gott sieekjen, oba Gott sieekjt sikj ons opp. Wiels hee socht sikj Adam un Eva opp, un krakjt soo sieekjt hee sikj uk de Sinda opp. Daut sent nich wie, waut doa no Gott sieekjen doonen, soo lang aus Gott ons nich dän Jeist jejäft haft. Un wan Gott ons ieescht dän Jeist jejäft haft, soo daut es dan noch mol bloos Gott, waut daut aunjefongen haft. Wiels eene Städ sajcht et noch, dee waut waut junt aunjefongen haft, dee woat uk foadich moaken. Sajcht daut nu, wie haben daut selfst aunjefongen? No, Gott fangt daut aun un dee woat daut uk foadich moaken. See haben aula Gott sienen Wajch veloten un sent nutzloos jeworden. Soo, dee sent aula dän Wajch veloten un sent nutzloos jeworden, sent to nuscht to brucken. Doa es nich eena, dee noch deit, waut goot es. Woo kjenn wie nu sajen, wie doonen goot, soo lang aus wie en Sinden läwen doonen? Dan stemt daut nich met de Bibel, wiels dee sajcht ons daut sea kloa, doa es nich eena, dee noch deit, waut goot es. Äa Hauls es aus een opnet Grauf, äare Tung rät hinja lichtfierende Läajes, unja äare Leppen es Schlangenjeft. Wan wie hia nu bloos Läajes räden, dan, wan wie nu von Menschen irjentwaut räden, dan waut doa veleicht kjeen Grunt fa haft, dan es daut noch mol daut selwje aus waut daut hia sajen deit. Wie räden Läajes un wie haben Schlangenjeft unja onse Leppen. Wiels waut wie äwa eenen aundren räden doonen, eene Städ sajcht et noch, wan wie schlajcht räden äwa eenen aundren, dan lajen wie dän em Fluch opp. Soo, wan wie nu bloos schlajcht räden doonen, waut doo wie dan to dän Mensch? Wie lajen em Fluch opp. See pludren äwa eenen aundren. Daut kaun aula met unjakomen. Wiels daut es noch mol bloos Menschen beleajen. Äa Mul es voll Flieekjen un Bettanis. Daut es waut mien Mul voll wia, oba Gott mie raden deed. Väl Flieekj wia. Oba wan Gott mie ieescht eemol jerat haud, dan wia daut wajch. Wiels Gott sajcht, hee woat ons reinjen, wan hee ons daut niee Läwen jäwen deit. Un daut es waut hee aun mie deit. Nu, en dise Tiet, wan een aundra Flieekj wia räden, daut wia leicht aun. Un ekj hab nu aul foaken soo trigjjedocht, woo mott sikj daut jehieet haben, soo aus ekj räden deed, oh jo. De Menschen motten sikj foaken jewundat haben. Wiels daut hieet sikj nich scheen. Dan hieed ekj daut nich, oba nu kaun ekj daut hieren, wan aundre Menschen soo räden doonen aus ekj deed. Daut hieet sikj schlajcht. Un see sent plazlich opp de Feet, wan daut doaropp aunkjemt, Bloot to vejeeten. Soo, wan doa een Trubbel kaun sennen, ooda Menschen oajren sikj äwa eenen aundren, waut woat ieescht emol? Waut vondoag dän Dach noch? Dan woat doa jejoacht. Un waut passieet dan? Dan kaun doa Bloot vegoten woaren. Opp äare Wäaj es sest nuscht aus Trua, wiels see aules en de Grunt brinjen. Un see kjanen dän Wajch, opp dän doa Fräd es, nich. Hia kjenn wie ons selfst met aunhoolen. Ea Gott ons jerat haud, wie kjanen dän Wajch dan uk noch nich, wua de Fräd bowen es. Oba nu, waut Gott ons jerat haft, nu kjanen wie dän Wajch. Wiels Gott jeft Fräd. Wie woaren Jesaja 59, 7 gonen. See spooden sikj, wan see Orrajcht doonen kjennen. See spooden sikj aul, wan see irjentwäm kjennen waut toosaten, ooda Orrajcht to doonen. Un sent boolt reed, een Läwen to nämen. Äare Jedanken sent schlajchte Jedanken. Un wua see gonen, woat veletzt un vedoawen. Woo es ons, wie sent noch soo väl fein, noch soo väl goot, daut wie selfst soo Gott sieekjen doonen. Wan dit es, waut de Mensch es, ea Gott dän jerat haft. Daut es je onmäajlich. Wiels daut sajcht ons kloa, waut wie sent, ea Gott ons jerat haft. Wie sent selfst nich aus bloos bees. Wie sent bloos schlajchte Menschen. Wie sieekjen nich mea no Gott. Wie weeten daut, waut daut Jesaz to sajen haft, sajcht daut to dee, dee unja daut Jesaz sent, soo daut kjeena jäajen an räden kaun. Soo, wie haben daut Jesaz jekjräajen, daut wie seenen kjennen, waut de Sind es. Nu kjenn wie nich sajen, wie haben nich jewist, wiels wie haben daut Jesaz. Daut sajcht ons daut, waut de Sind es. Un nu kjenn wie nich jäajen an räden, wiels daut Jesaz sajcht ons daut, waut de Sind es. Un de gaunze Welt seenen mott, daut see ver Gott veauntwuatlich sent. Soo, de gaunze Welt mott bloos seenen, daut see veauntwuatlich ver Gott sent, wiels daut Jesaz es doa. Wie kjennen derch daut Jesaz seenen, waut doa oajch es. Wiels derch Jesazeswoakjen woat kjeen Mensch ver Gott jerajcht woaren. Soo, wan wie nu noch soo väl goot sent un wellen veleicht met goode Woakjen proowen em Himmel to komen, daut es onmäajlich. Wiels derch de Jesazeswoakjen woat kjeen Mensch ver Gott jerajcht woaren. Wie kjennen nu noch soo sea goot sennen un proowen derch onse goode Woakjen nom Himmel to komen, oba daut woat kjeenmol nich utrieekjen. Wiels daut es bloos derch Jnod. Un doa woat kjeen Mensch ver Gott jerajcht woaren derch siene Woakjen. Wiels doaderch es daut bloos to seenen, waut Sind es. Galata 2:16. Weeten, daut de Mensch nich derch daut Jesaz hoolen jerajcht woat. Hia sajcht, ooda? Derch daut Jesaz woaren kaun kjeen Mensch jerajcht woaren, kaun kjeen Mensch em Himmel nenn. Oba derch dän Gloowen aun Jesus Christus, doaderch kjenn wie jerat woaren. Derch dän Gloowen. Wie haben aun Christus Jesus jejleeft, om derch dän Gloowen aun Christus jerajchtfoadicht to woaren. Wiels derch daut Jesaz hoolen kaun kjeen Mensch jerat woaren. Soo daut es sea kloa, derch daut Jesaz hoolen, derch goode Woakjen, woa wie nich nom Himmel komen. Daut es eensich derch Jnod, derch Gloowen, wan Gott ons raden deit. Efeesa 2, Varsch 8. Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen, daut es nich derch june Woakjen. Soo derch Jnod woa wie jerat, nich derch Woakjen. Un daut es hia soo jefäaliche Lia, waut doa romgonen deit, wan nu jelieet woat, een Mensch haft noch soo väl Goodet, daut hee no Gott sieekjen deit, doarom daut Gott dän Mensch trakjen deit. Daut es onmäajlich, no Gott to komen, wan Gott dän nich woat trakjen. Soo aus daut en Johanes 6, 44 sajcht: Kjeena kaun no mie komen, buta dee, waut mie jeschekjt haft, am trakjen deit. doa es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Soo, wan wie nu derch Woakjen jerat wieren, dan wudd wie nu noch kjennen sajen: Ekj wia soo goot, ekj deed soo väl goode Woakjen, nu sie ekj jerat. Dan wudd wie doa noch wada kjennen puchen, daut wie ons selfst jerat hauden. Doawäajen es et bloos derch Jnod, waut Gott ons schenkjen deit. Trigj no Reema 3, 21. De Äwaschreft sajcht: Gott haft ons jerajcht jemoakt derch dän Gloowen. Soo, wua es ons goot sennen nu jebläwen? Wua es ons selfst no Gott sieekjen jebläwen? Ut ons selfst. Wiels Gott haft ons jerajcht jemoakt derch dän Gloowen. Oba nu es Gott met siene Jerajchtichkjeit ver dän Dach jekomen, onen daut Jesaz, wan uk daut Jesaz selfst un de Profeeten aul doavon räden deeden. Daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, dee hee aul dee jäwen deit, dee aun Jesus Christus jleewen. Daut sajcht doa nich ekj. Daut sajcht, dee hee, dee daut jäwen deit. Daut sent nich de Menschen, waut daut kjennen doonen. Doa es kjeen Unjascheet, aulemaun haft jesindicht un kjemt doaraun to kort, waut hee bie Gott sennen saul. Soo, doa es kjeen Unjascheet tweschen irjent een Mensch, wiels wie sent aula kort jekomen, wie haben aula jesindicht un komen doaraun to kort, waut wie ver Gott sennen sullen. Doawäajen must Gott Jesus schekjen. Doawäajen must hee aum Kjriez stoawen, daut wie kunnen derch sien Bloot jerat woaren, daut wie kunnen jewoschen woaren met sien Bloot. Wiels daut es nich ut ons selfst. Wan daut jeschauft haud met daut Jesaz, dan haud Jesus nie nich brukt stoawen fa ons. Oba daut schauft nich, nu must Jesus stoawen. Schenkjt Gott an de Rajchtfoadjunk ut Jnoden derch de Radunk, dee en Christus Jesus es. Soo, ons lichtja Wajch jerat to woaren, daut es derch Jesus Christus, daut es nich ut ons selfst. Wäajen Gott schenkjt ons de Radunk, hee rat ons von de Sind. Un hee rat ons von de Hal. Reema 5, Varsch 1. Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, hab wie Fräd met Gott. Derch onsen Harn Jesus Christus. Soo, wie sent derch dän Gloowen jerat jeworden. Un derch Jesus Christus. Daut kjenn wie nich ut ons selfst proowen soo väl goot to sennen, daut wie noch woaren no Gott sieekjen, doaromm daut hee ons dän Jeist schenkjen deit. Un wäa haft daut dan aunjefongen? Hab wie dan nu dän Aunfank jemoakt, wan Gott ons dän Jeist schekjt? No, daut haft Gott, dee haft daut aunjefongen un hee woat daut uk foadich moaken. Dän haft Gott rutjewält aus een Jnodenstool, wua derch Christus sien Bloot Vejäwunk fa onse Sinden to haben es. Soo, eensich derch daut Bloot Jesus Christus kjenn wie de Vejäwunk haben. Daut es nuscht ut ons selfst, waut wie kjennen doonen, daut wie woaren nu de Vejäwunk kjrieen. Soo väl goot sent wie goanich, daut soo wie en daut ieeschte Poat. Wie sent, komen aula kort un wie haben aula jesindicht. Un wie sieekjen uk nich mol no Gott. Un wanea sieekjen Menschen no Gott? Daut es mau, wan Gott dän Mensch woat dän Jeist schenkjen. Dan woat hee noch mol oppkjikjen, wäa Gott es. Ea kaun nich wajch. dan sent dän siene Uagen noch too. Wan wie aun Christus Jesus, Christus jleewen, Gott siene Jerajchtichkjeit saul doaderch ver dän Dach komen, daut hee, hia es wada hee, nich ekj, de Sinden vejäwen deit, dee unja siene Jeduld jebläwen wieren. Hebräa 9:28. Soo wort uk Christus eemol jeopfat, om väle Menschen äare Sinden wajchtonämen. Väle. Soo, hia es daut gaunz kloa to hieren, dee woaren nich aula jerat woaren. Väle woaren jerat woaren, oba nich aula. Bie sien tweedet Mol komen woat hee nich wäajen Sinden wajchnämen komen, oba om dee to raden, dee no am luren. Soo, wie, ekj jleew, wie kjennen aula sajen, wie luren aul, daut Jesus mol saul wadakomen, daut wie hia mol von dise Welt mol fuat sent. Wiels waut es hia opp dise Welt? Doa es nuscht waut Goodet. Un wie kjennen nu met Fräd luren, wie brucken nich Angst han fa dän Dach, waut hee woat komen. Wiels wie weeten, Gott haft ons jerat un nu kjenn wie uk nom Himmel, wan hee woat komen. Wiels daut es bloos derch Jesus Christus, daut wie kjennen jerat sennen. Daut saul nu bewiesen, daut Gott jerajcht es un daut hee dee jerajcht moakt. Es wada hee. Daut es nich, daut ekj soo väl goot sie. Oba hee moakt dee jerajcht, dee aun Jesus jleewen. Daut es aules bloos Gott. Un soo väl mol hast du dan waut jesajcht, wie haben noch soo väl Goodet, daut wie no Gott sieekjen doonen. Wie kjennen goanich no Gott sieekjen, soo lang aus de Jeist nich en ons es. Un dan haft daut noch mol bloos Gott aunjefongen. Waut woat dan von ons groot räden? Daut es ut doamet. Daut waut fa een Jesaz derch Woakjen näft, derch een Jesaz, daut ut däm Gloowen kjemt. Soo, wan wie dit ieescht kjennen enseenen, woo es daut dan met ons groot räden? Daut es doa dan gaunz met ut. Wiels wie kjennen daut dan vestonen, daut Jesus ons jerat haft. Daut sent nich wie selfst, daut doa, waut noch aun soo un soo väl Goodet kunt doonen, daut hee ons jerat haft. Dan mott wie bloos raufkjikjen un ons schämen, daut wie han jepucht, daut wie ons veleicht noch wudden soo väl goot sennen, daut wie wudden han no Gott jesocht. Wiels daut es dan ut doamet, met ons groot räden. 1. Korinta 1, Varsch 30. Derch daut, waut Gott jedonen haft, sent jie en Christus Jesus. Soo derch daut, waut Gott jedonen haft, nich daut, waut Menschen jedonen haben. Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons weis un jerajcht un heilich un jerajcht sent. Daut es soo aus jeschräwen steit: Wäa sikj puchen well, saul sikj met sienen Harn puchen. Soo, wan Gott ons jerat haft, dan well wie bloos met am puchen, dan well wie goanich met ons selfst puchen un sajen, wie han soo un soo väl Goodet kunt doonen, daut wie jerat sent. Dan well wie noch mol bloos met Gott puchen, waut hee jedonen haft fa ons. Efeesa 2, Varsch 8. Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen, daut es nich derch june Woakjen. Soo, wan ons daut ieescht openboat es, dan weet wie daut uk, daut wie derch Gott siene Jnod jerat sent, nich ut onse Woakjen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Soo, hee haft ons de Radunk jeschonken. Woo väl kaun een Mensch sikj een Jeschenkj vedeenen? Een Jeschenkj kaun een Mensch sikj nich vedeenen, daut es een Jeschenkj. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Soo, wan wie nu noch een kjlien bät ut Woakjen wieren, dan wudden wie ons noch waut kjennen selfst met lowen. Wie haben noch soo un soo väl Goodet jedonen, oba nu, wan daut nich derch Woakjen es, nu mott wie bloos Gott lowen doafäa, daut hee ons jerat haft. Woat dan jefroacht, wäm woat Gott nich aulem raden? Wie sellen ons froagen, wäm rat Gott verhebs een Mensch? Hee woat goot foadich onen Menschen. Daut deit hee, om sienen Nomen groot to moaken, om to wiesen, waut hee doonen kaun. Wie stonen doaropp, daut de Mensch derch dän Gloowen jerajcht woat un nich derch Woakjen. Soo, dan kjenn wie daut uk vestonen, een Mensch woat derch dän Gloowen jerat, nich derch Woakjen, wan wie ieescht jerat sent. Wan Gott ons ieescht de Uagen opjemoakt haft, de Dakj fuat jenomen, dan kjenn wie noch mol seenen, daut Gott daut deit, nich de Menschen. Ooda es Gott bloos de Juden äa Gott? Es hee nich uk de Velkja äa Gott? Jo, uk de Velkja äa Gott. Gott es mau eena, hee woat dee Beschnädne rajchtfoadjen, wiels see jleewen. Hee woat dee rajchtfoadjen, nich de Menschen. Un jrod soo uk dee Onbeschnädne derch äaren Gloowen. Soo, doa es kjeen Unjascheet nu mea tweschen Juden un Jrieechen. Fa Gott sent wie nu aula eent. Moak wie dan dän Gloowen dan daut Jesaz to nuscht? Opp kjeenen Wajch, jrod em Jäajendeel. Wie saten daut Jesaz em Krauft. Soo, wan wie ieescht jerat sent, dan kjenn wie seenen, to waut daut Jesaz doa es. Reema 8, Varsch 31. Waut sell wie hia sajen, wan Gott opp onse Sied es? Soo, wan Gott ons nu jerat haft un Gott opp onse Sied es, waut sell wie dan sajen? Wäa kaun dan jäajen ons sennen? Soo, wäa kaun dan jäajen ons sennen, wan Gott ons jerat haft? Wudd dee, dee sienen eejnen Sän fa ons aula hanjeef, ons dan nich aules met am schenkjen? Soo, wan wie jerat sent, dan woat Gott ons uk aules schenkjen. Wäa well siene Utjewälde beschuljen? Hia es et aul. Menschen sajen, na, haft hee bloos jewesse jewält? Wäm, waut well wie aus Menschen dee beschuljen, waut Gott jewält haft to raden? Wäm woat nich leewa Gott bloos lowen doafäa, daut hee frie een jerat haft? Wäm, wan wie nu sajen, wäm woat wie nich aulem raden, soo dan well wie nu noch Gott beschuljen, daut hee nich aulem jerat haft. Wie sellen dän gaunzen aundren Wajch nonkjikjen. Un wan wie daut nich vestonen kjennen, dan doo wie uk. Dan froag wie ons bloos selfst, to waut haft Gott mie frie noch jerat? Soon Mensch aus ekj wia, oba dan mott wie am bloos noch wada lowen doafäa, daut hee frie een jerat haft. Gott es daut, dee ons jerajcht moakt. Soo Gott moakt ons jerajcht, nich de Menschen ut sikj selfst. Wäa well vedaumen? Christus Jesus es hia, dee jestorwen es, un mea aus daut, hee wort vom Doot oppjewakjt. un es nu bie Gott to de rajchte Haunt un bät fa ons. Soo, wan wie nu noch met, wie komen kort, wan wie uk jerat sent. Wie sent nu nich perfekt, soo aus Christus es. Wie sellen am emma änelja woaren. Oba wan wie dan noch kort komen, waut deit Christus doa fa ons? Daut wia noch nich jenuach, daut hee ons bloos, daut hee sien Bloot vejeeten deed fa ons. Nu bät hee doa noch fa ons. Un woo väl wieet mott onse Seel sennen, wan Gott sienen eejnen Sän schekjt, om ons to raden? Un de Soton prooft de Seel uk to kjrieen. Woo väl wieet es onse Seel? Wie hauden ons daut vedeent, doa aum Kjriez to stoawen. Wie hauden ons vedeent, enne Hal to gonen, fa eewich veloaren to gonen. Oba nu, Gott sach daut aun, hee wudd sikj huach häwen un eenen grooten Nomen moaken, wan hee ons wudd raden. Waut kaun ons Christus siene Leew wajchnämen? Soo wie kjennen von Gloowen auffaulen, soo aus doa dan jesajcht woat. Oba Gott, dee helt ons, daut hee wada woat komen. Hee woat ons hoolen. Wan wie nu ut ons selfst ons jerat haben, dan kjenn wie von Gloowen auffaulen. Daut sajcht uk, een Mensch kaun von Gloowen auffaulen, oba daut es een Gloowen. Well, nu een Biespel sajen, wan wie een Gloowen sent un onse Kjinja, dee sent nich mea een Gloowen. Soo, dee sent aufjefollen von Gloowen. Oba daut sajcht uk nich, daut wie aus Elren dan aul aufjefollen sent. De Kjinja, wan dee nich een Gloowen sent, dee sent dan aufjefollen. Sullen Lieden ooda Angst ooda Vefoljunk ooda Hunga ooda Oamoot ooda Jefoa ooda daut Schwieet, soo aus jeschräwen steit: Om dienhaulwen woa wie dän Dach äwa hanjeschlacht, wie woaren aus Schlachtschop aunjeseenen. Soo, daut meent bloos soo väl, doa es nuscht, waut ons ut Gott siene Henj rutrieten kaun, nich unja de Ieed, nich opp de Ieed. Hee woat ons beschitzen, bat hee wada kjemt. Oba en aul dit hab wie de Äwahaunt om dän sienhaulwen, dee ons goot es. Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda daut Läwen, nich Enjel ooda Jewaulten, nich Jäajenwoat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons ooda de Welt unja ons ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun. Soo, wan wie nich kjennen auffaulen, wan Gott ons jerat haft, dan stemt dit hia wada nich. Wiels doa es nuscht, waut ons kaun scheiden von Gott siene Leew. Un wan wie jerat sent, soo aus eena Städ sajen deit, dan woa wie toonämen em Gloowen. Wie woaren wausen em Gloowen. Soo, woo woa wie dan noch kjennen onse Radunk velieren, wan wie toonämen em Gloowen? Daut es jo onmäajlich. Dee en Christus Jesus, onsem Harn, es. Soo, wan wie en dän sent, doa es nuscht, waut ons trannen kaun von Gott. 1. Petrus 1, Varsch 5. Un Gott en siene Aulmacht woat doano seenen, daut jie doa veleicht woaren hankomen. Es daut jeschräwen? No, daut sajcht, daut jie doa secha hankomen woaren. Daut sajcht nich veleicht, wan jie woaren fausthoolen, ooda soo un soo goot noch sennen, dan woa jie doa hankomen. Gott woat doano seenen, daut wie doa woaren secha hankomen. Un woo kjlien wudd wie Gott wellen moaken, wan wie sajen, wie kjennen nu doa nich, well mol seenen, aus doa waut uträakjent. Daut es dan noch nich de Sechaheit. Wan ekj nu saj, ekj kaun mienen Gloowen velieren, Oba veleicht kaun ekj däm fausthoolen, bat Christus wada kjemt. Daut es dan noch kjeene Sechaheit. Un dan stemt daut nich met onse Bibel. Un daut Heil kjrieen woaren. Soo, wie woaren secha hankomen un wie woaren uk daut Heil kjrieen. Wiels jie aun Jesus jleewen, daut Heil saul de latste Deel openboat woaren. Doawäajen sent jie froo, wan jie hia uk noch een Stootje derch Lieden gonen motten. Soo, wie kjennen bloos Gott danken doafäa, daut hee ons woat beschitzen, bat hee woat wada komen. Soo aus dise Varsch sajen deit, wie woaren secha, hee woat nu seenen, daut wie woaren secha hankomen, waut ons vesproaken es. Soo, wan Gott ons hia jerat haft, en Kolossa 1, Kolossa 2, Varsch 13: Jie wieren to eene Tiet jeistlich doot en june Sind. Soo, wan wie jeistlich doot wieren en onse Sind, woo kjenn wie dan noch no Gott sieekjen? Daut es je onmäajlich. Oba nu haft Gott junt derch Christus toom Läwen jebrocht. Hee haft ons aule Sinden vejäft. Hee haft däm Schuldschien, dee met siene Foderungen vom Jesaz häa jäajen ons stunt, derchjestrekjt un äwa de Sied jebrocht. Hee haft dän Schuldschien aun daut Kjriez jenäajelt. Soo, daut haft aules bloos Gott jedonen. Soo, mucht wie noch eemol bäden. Himmlischa Voda, ekj kom hia ver die, ekj dank die noch eemol fa disen Morjen, Herr. Ekj dank die fa daut du ons jerat hast. Herr, muchst du uk bloos daut wie emma dolla wudden soo woaren aus du best, daut wie die emma dolla wudden likjnen, daut wie die bloos wudden huach häwen un die lowen doafäa, waut du jedonen hast, wiels die auleen traft de Ea, ons traft kjeene Ea. Herr, wie kjennen eenjemol daut nich mea vestonen, wäajen waut du ons jerat hast, oba du weetst rajcht. Un Herr, ekj dank die bloos fa daut du soo jnädich best jewast un hast dien Sän jeschekjt, om ons to raden. Herr, ekj bäd en dienen Nomen met Danksagen. Amen.